Yo amajidapa. Yo amajidapa. Hello friends and family, I'm Manando from Chahab TV. Ichahabu no Manando bayacheza. Sila eKuwa eButterworth 4960. We do amazing things. Ngoku silapha eKuwa sizokwenza interview. Sifuna ukwazi abantu, how do you feel about iButterworth? How do you feel about the development ekhoyo eButterworth? How do you feel about the Christmas and the festive? Ujonga more artists, more abantu, ne-models ezikhoyo apha bazenzani zibhizi ngantoni. Okay, this is one of the business street in Butterworth. Xa uhamba apho uya kweli cala langoko-Sparks uyoma ngebika rank. Zirenki zodwa andiyazi noba abantu balapha babafila njani, ndifuna khe ndizivele ngokwam ndiyazi uba mhlawumbi ifuthe leChristmas kanye ifuthe lesama linjani kubo. This is Manando on Chahab TV. We're in Butterworth. The interview usisteri abahle abanxibo white njengam usentsho ikhala ezigqamileyo njengam. Right? And right ngicela igama. Sam Lona from Aphenyo Rest. Exe, what up doc? What up man? How you good bro? I'm great. Yeah, I'm great. Okay. Uqalela ba ngubani kabani? My name look the camera ba. Hi, my name is Chris 01 Siseko Ngasana. Chris 01 Siseko Ngasana. Ngathi bangubani gama? Emihle. Emihle wapi? Emihle waseThuba. Wena sisungba? Miso. Miso wapi? WasePheshe 24. Yeah, this is Manando nilapha nobhuti wami. Ubhuti wami uzosixelela bongubani kabani bhuti. My name is Martin Gucci. I'm coming from Zimbabwe. I'm so very happy to talk to you. So everything I like what you say. 4960, yeah. 4960. Yeah. Represent. Musician. Musician. Koskile ngelines doc ezincane nje. Yo, you better watch your step because you're stumbling. The only time you see me rapping is when I check on my payments, get it? I'm just playing with your mind though. Ain't no games in the streets, this a lie though. Now I'm just trying to risk my pen and cannot put it simple. To change the echoes, the script ain't yours written. Now I'm taking the pain cause you ain't changing shit. Unless I step on the class and start changing shit. It's a 16 verse, you gotta work it out. You ain't gonna fit in this, you gotta work it out. Hey yo, Butterworth got the talent yo. Hlonipha umuntu ukuze uhlonishwe. Ngaba mhlawumbi wena for iChristmas ulungiselele njani wena nabantwana bakho? Hayi, Christmas silungiselela ngoba bakhona abanye abantwana abaphangelayo. Xa kutsho ke ngaba uyilungiselele njani yakho iChristmas nengibityala? Hayi, ngiyilungiselela kahle. Izinto zisiqalisile. Abantwana bavuye. Into ebalulekileyo ngabantwana kakhulu ngeChristmas. Ake ndikubuze kumlungiselele njani for Christmas? I don't train them like that. I train them to work hard for whatever it is that they should get in life. I don't just pamper them. That's what we believe in that Awabo, because they work hard. All my children at home, they are musicians. So every time they're getting something, they must work for it. Awugqibi kulo nyaka. Khawuqalele ke nowazilungiselele njani mhlawumbi for iChristmas ngoku? Nawe-10. Kalo botlaza lo. Uthenge ibhotlazi? Kaloku into ilungisele ngone. Ilungisele ke yonke isweke grand, impahla grand. Unxibele iChristmas? Plans amajita. Unxibele most. So uzilungiselele ntoni iChristmas? Ndiyabona ngathi nenwele ezincinci. Mhlawumbi 24 inches. Awunamntu okuthengela? Most. Unxibele iChristmas.
Oh, yeah, big loan. When I get a chance, I buy them something. So for me and the way that I'm raising them, that time for me to say I'm buying is because the Christmas has passed. Because I believe they come a time whereby windows of Christmas. So I'm teaching them now so that that whatever you're getting, you must work for it. Uthethe inyani umama xa fikelela apho. Umama ngubani? Umama uNtanjani. Umama uNtanjani ndabile. Wena uyilungiselele njani Christmas? Hayi ndibalungiselele kakuhle nabantwana bapasile. Pase kakhulu ungayiki. Intoni Christmas? Kanjani manje Christmas? Okay, qalele ke ngoyintoni Christmas? Christmas lapho kudibana abantu, ifamily, friends, zonwabayo, sifumana i-chance bazonwabe. So awuna abbreviation Christmas? Abbreviation? I don't think awunayo abbreviation. Awunayo abbreviation Christmas? Hayi. So lilonke awuyazi Christmas wazinto ezenziwa ngeChristmas? Yes. Hayi, Christmas andiyazi. Christmas yaba kuyonwatywa. But awuyazi noba yintoni? Manje lusuku lokonwaba. Lusuku lonwaba lefamily. Hayi sentsho nama ndi-understand yintoni Christmas? Ibirthday kaYesu. Yesu. uYesu wazalwa ngekho calendar. I like the day our Jesus Christ is born. Because Christmas, when I know Christmas, I like that Jesus Christ is born. So today I'm happy because I'm alive. Today I'm happy because I'm here in South Africa. So everything what I need is so very good. Ithi birthday kaYesu. Ngoba unyaka. Ungazowazi idate ungazi unyaka. Awukwazi kwazi udate ungazi unyaka. Kwazi unyaka uphume enyangeni, inyanga iphume evekini. Eveki iphume esukwini. So awukwazi tu. Okay. Iba nini birthday yakho? 26 June. 26 June? Yeah. Ibingolo singaphi lo nyaka? Ngibambe zowini, ngibambe idate. Ubamba idate ka? Do you trust the calendar? Yeah, it's because I know like ikhona enye enokholwa kuyo. Akwangoku. So unokwazi ucreate something new mhlawumbe calendar entsha wena. I don't know now. Except you about Jesus went, Jesus and where Jesus was born. What do you know about Christmas? Yeah, Christmas I know about. Most of people are enjoying. Most of people are accompanied and enjoy. What I'm saying at the first about Jesus Christ. Then I'm gonna invite you at my home. Then to enjoy the supper, to enjoy the day, and enjoy our life. Then Christmas is Yes, uyenza nje. yenza nje so kuyatyiwa kule lo Merry Christmas ndenze nje nami. Uba usenziwe. So wena uhamba nezahambayo. Njo. What is your language exactly? My language is Shona. I speak in Shona. Shona? Can you say Christmas with in Shona? Just like Christmas at our Shona, I say kuzarwa kwa Jesu. Not only Somebody help this guy. Akekho umuntu ofuna umnceda mhlawumbe ongomntu. Because akayazi calendar, akayazi okuthini. So that is the What can you say Christmas? kuzarwa kwa Jesu. Ra soka Kuzarwa kwa Jesu. ura washa. So ni cinga mhlawumbe nizoyityela phi eChisa, eKhiro, eMsini, pub ngivile ukuthi uvuliwe nayo. I think Chisa is the place, ne? Chisa? Yeah, it's a cast. Why Chisa? Different, it's a cast, not like a delicious vibe, man. Khawutsho nje qabaqaba ke bra wami ulungiselele ntoni for le festive ngaba khona i-events or ikhona i-bookings ozifumeneyo for now? Unfortunately, I need to go in mental state when the bands are when the mistake maybe ready for next year. Yeah. So if bookings and everything, I'm down for that. Because I still have to work on myself. I think ndiyayizama noko ura waka Jesu. That's Christmas in Shona. Bengicela ubuza kuni nonke ba yintoni Christmas? Christmas ilisuku lokubambana. Enkosi ndiyabulela ixesha lethu. Bathi abangaphakathi iChristmas utshila utata ba iChristmas yena ulazi
elisuku lophambana because wonke umuntu ngeChristmas sube phambene andiyazi ke noma uphanjaniswe ligwele na noma uphanjaniswe luvuyo na because umuntu ukhaya ahleke athi azijule phansi wena xa ungamazi ba uhlekela ntoni ungathi yaphambana. ya bathi ndapha nasi story ngixoxele nge-ex yami uThandeka sisingave sithandana into yithi incomeka ushada kwakuphupho lethu ngithi izofezeka kodwa konzikazi ngizogcina ngokuphoxeka sukele high school lapho saqala ukuthandana izinto zihambela kahle singakaze saxabana with them for each other every time ubadingana nangakaze phela usuku singazange sabonana sasifunda umetric umthokubonge sasingalali isibhizi sifunda zenza sapasa abajabula nabazali sekumele ngebhasithi ekhaya bathi ayikho imali nami ndazama ukuhlanganisa ngabhayela amabhasari bhata kulunganga phela ekhaya silala ngaphupha uThandeka abazali bakhe bayomfaka emangusweni inhliziyo yabo buhlungu seyihamba kwaphela ukubuya but bathi uzoyiphatha kahle angimlinde uzobuya. Xa sithetha ngegcuwa sithetha nge-industrial ngelaa xesha lakudala but ngo-after 1990 igcuwa yaye kuba industrial isenza phela ifemu abantu bayasokola abaziphilela ngothengisa. Ma ndicela ukundixelele uba ingaba mhlawumbi ngelaa xesha ofika ngalo igcuwa yayinjani ndinjani ngoku? Ngela xesha ndalifika ngale gcuwa kwakho uphangelwa abantu ngoku ikhona imisebenzi ngoku akho misebenzi ngidla ngozithengisela and nemali ayikho. Senzo ngowuzalwa igcuwa yayinjani? Yayibhetele kunango. Yayibhetele ngoku. Senjeni ngoku. Senjeni ngoku. Indlela ineziginqo ibolile. Ngoku kukhalaza? Ewe ngeke ngikhalaze ke. Ukhalaza kuba? Hayi sonibheza zithi. Ndiyamva usisuthi nendlela ineziginqo ibolile ngaba kunjalo? Ewe kunjalo. Wena yayinjani? Wena ukhalaza right? Awunasikhalazo. What do you think about igcuwa? Mhlawumbi usephama ishota ngantoni? Ishota ngayigcuwa. I think ishota ngezinto manje ezinokonwabisa ulutsha. You see, especially lo nyaka kodwa njengoba igcuwa thina we haven't had i-entertainment isikakhulu. Yeah, bra. What are you working? Right now I'm working on a mixtape. When's the mixtape? Yeah. Constantly, how many songs? I'm working on progressing 18 songs. Right now I've done 16 with 2 left. Right now I was about to go to a person to ask for something so I can finish up my mixtape. Iphatha wethu ityebile xa inabantu abanje abanetalente kangaka. Wenza ntoni phi wena? Ndifunda road. Ufunda road? Wenza ntoni pha? Ngenza ilento yokuhlala ligezi. Okay, uzobuya uzophangela apha eChubi? Andiziphangela. Ngoba? Hayi thina nozalelwa apha ndifuna ndibe lapha ndawube ndibuye. Oh, mawuzalelwa apha le nto iphiweyo nguYehova uyoyisebenzisa kwenye indawo. Oh, ndenza ubuya. Uyonyusa i-economy kwenye indawo. Ndenza ubuya. Lo nyaka bi-entertainment esikakhulu. Nayo, and you can go with sport, it's dull. Isport. Akho nto ya nazi ndizigcwele nothi akhona itsala ulutsha umdla wazo ngoba jonga abantu abaninzi egcuwa bayakhotyuza kwezinye indawo yabo if kanti bekho ezi-exciting abegcuwa isi abantu bezohlala bayabe okay igcuwa is a place to be. Koko usixelele ke ngabantu abaziyo abasuka apha egcuwa abakwi-industry ongababoniyo ngoku besenza iilontshi zabo okanye ii-events abazenzayo for egcuwa babonise italente yabo. I'm sorry to say this, but I have to say Kid Tini has been missing for a while. Amanda Black, Omnien Mazi, and Gamboni, representa igcuwa, and another person, Loyiso Mkhize, wahamba Cape Town. I haven't seen him representing or doing anything for iButterworth. What abo banda basuka kwenza. Uzobuya nini? Xa uphethe imali zonke? As a pension. Kosixelele about iButterworth yintoni ozibawelayo uba zitshintshe okanye obawela uba zi-improve. Apha egcuwa into endiyinothisileyo kugcwele nje italente eninzi but concentration now into endiyibonileyo especially ngeJahab is the fact that bazama ukunceda iButterworth uba ikhulise italente enayo. Kuhostwa ii-shows, i-PLF Entertainment nayo iyahosta ii-shows, iJahab nayo iyahosta itshisa ii-shows to increase i-talent yabo. We need i-talent yalapha uba i-embrace i-increase kwenze uba izoba right.
Igcuwa igcwele italente, inabantu abaninzi abenza izinto ezothusayo as amazing njenge-Jahab TV. Ungakhohlwa Jahab iyatshisa. YouTube Jahab TV. You are now watching Jahab TV. Hello guys, you're watching Jahab TV. Yo, it's your boy Crystal One in Jahab in Thanks. Catch me on YouTube. Here we at 4960 doing this music. Shout out. Okay, this is Manando. I'm in Patawet. Hello sir. Hello. How are you sir? I'm fine. I am good. Sir, thank you for your time. Bye-bye. Mondays to Friday, taking the breeze, taking the squeeze, broken your beats, hot in the beats. Jahab ne chase, vele maziwa nje, get in masbila nje, nigga ne short nje.